It's happy time, bathing time, mpurira burungi, I feel so nice, sing cho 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 cho, again cho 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 cho. Ono ye Kyogero waffe kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. It might seem crazy what I'm about to say. Here's how you chase that gray away. You're a hot air balloon that could go to space. With the air like you don't care, baby, by the way. Sip a Mirinda today and show your smile, please. No one smiles back at you, so come on, smile, please. Sip a Mirinda today, let's see those smiles, please. Sip a Mirinda today and spread those smiles, please. Sip a Mirinda today and show your smile, please. No one smiles back at you, so come on, smile, please. Spread the smile. Yetebeekanise kureeba komedi y'omutaano omwaka ogu n'aba Don's Promotions ab'eibanda. Mutafeerwa Comedy Night erikwija kubaho ebiro 18 by'Okwamwenda omwaka ogu ahari Ibanda Taxi Park kandi aba Kabale nyabura mutafeerwa Kigezi Comedy Night omu tauni ya Kabale ahari Agaba Center ebiro 19 by'Okwamwenda omwaka ogu. Hey! Eki nikiija kuba kiijwire ensheko, okushemererwa hamwe na performances ezirimu comedians n'abeshongozi b'amaani nka Sheebah Karungi, MC Mariachi, Madrat and Chiko, Maulana and Reign, Jajja Bruce, Fact Zaman, C-Boy, Snaz, Feliz DJ, MC Kacheche hamwe na Shine Omukiga n'abandi baingi. Okutaahamu ni shiringi omutwaro gumwe, VIP n'emitwaro ebiri zonka, Platinum n'emitwaro 50, Gold Table ni miriyoni emwe. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera nooti 772 50 58 58 ninga nooti 7 5 0 41 41 49. Nibikuhikibwaho Don's Promotions. Tugamba aha tournament oku muhangwire ekikopo. Ankole tournament tukatangira omu ekibanja kya Bikinisho omu Ibanda akatucungura kwonka itwe t'Ibanda tuhangwire kandi twine amashemererwa maingi. Mbwenu omunyiti b'abanyibanda eizooba rikakura tukongyerize mwebare mwebare munonga. Amazina ni Iraka nibanyeta Twesigye Asitafu kansara wa Rwobusisi ward. Ninyesiima ahabw'okuba Ankole Cup eizire omuri Ibanda kandi ndi omwe kwebembera aba boda boda niinyenda kubasiima ahabw'okuba babaire bari abantu ababaire nibavuga bakaruga aha buri mupiira gwona kandi bakaguhagira. Niinyenda kusiima Honore Bagaba Peter omu kisanja kye ky'okubanza omu kwezi kumwe kushanga naabaasa kutwara ekikopo akakireeta omuri Ibanda district. Yebare munonga. My name is Geoffrey Nkarisa Kyomukama. Ibanda n'omutima gwa rukundo we are in high spirits turiyo nitucelebratinga ahabwa obuhanguzi obu erikwija. So stand warned, Ibanda oye, Museveni oye, MK juu! Amateka Ibanda juu! Turiyo nitusereburetinga ahabw'okutwara ekikopo kya Nkore tournament ahu Ibanda ebaire namba wani omuri Ankore kandi tukatwara ekikopo. Niinyenda kusiima tiimu ahabw'okuzaana omuzaano gw'amaani tukasinga. Niinyenda kusiima members of parliament, niinyenda kusiima abanyibanda ahabw'okuba eki tikiriho tinkikiriho nkanye nka Happy nk'omuntu kureka n'ahabwa twena nk'abanyibanda nk'abeebembezi tukwatanisa n'abazaani baitu okureeba ngu twahika aha kusingura ekikopo eki. Niinyenda kusiima abatuteiremu esente, Dainako ataire milioni 20, PLU milioni 15, Paceid milioni 10, nanka ni Central Executive Committee ya Ankole tournament erikuba omuri Osborne yatuha milioni 10. So nitubasiima tutaine bugarukiro. Niinyenda kusiima abanyibanda mwebare okuhagira tiimu yaanyu, abaana mwebare kuzaana engoma egi. Niinyenda kwebaza Mukama Ruhanga ou naashabire kandi akanyikiririzamu. Mukama tarya nguzi. Nkamushaba naagira ngu atwebembere kureeba ngu twateera tiimu ya Bushenyi kandi atwebembeire twateera tiimu ya Bushenyi. Egyo engoma niyo egi niyo egi kandi tiimu nikiteeraho ekintu kigyenda gye kisinga abantu. Aba Bushenyi baabaire baine enjoki kwonka titubaasize. Eky'amaani Mukama Ruhanga niwe atwebembeire kureeba ngu twasinga tiimu ya Bushenyi. Mwebare munonga. Obuhanguzi n'obwaitu! Yes, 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 yes. Natandisa omuringo za Rubirizi tusingwire ahabw'eshaara, esapuri, n'ekisiibo n'okurokoka. Ibanda oye! Abakutureeba ba sebo na ba nyabo, eiraka n'amaziina niinye Akaba Peter kandi memba wa paramenti w'Ibanda Municipality. Niinyenda kutwara ogu omugisha kusiima abantu mwena abakutureeba na n'oburi Ankole mwena disiturikiti 13 turikubamanyisa ngu Ibanda niyo nsinzi omu disiturikiti zoona hati niyo first district ahabw'okugira ngu nehangwire Ankole Cup kandi erabiremu unbeaten zaana season yoona batagitiiremu kandi ekatwara ekikopo. Ibanda niyo tiimu namba emwe nambwenu hati eshaaha ezi turiyo nituzaguza kandi obwo turiyo nitutandika campaign ya season ekwiza ey'enkumi ibiri abiri na mushanju. Mbwenu mwena nitubateerera omuranga ngu mwize mwegaite ahari ahari Ankole Cup tubaase kuvuganya kandi n'okuzaana kurungi. Twende n'okusiima ab'amahurire mwena na munonga nkaba zoona house media zoona eziri aha nibasiima ahabw'amaani maingi agu mutairemu kureba ngu ekyo kintu twakihanika kyamanywa ensi yoona. Mwebare munonga. bet ku kebet kuba bet ku kebet siba bet ku kebet gwe wiina ku kebet siba mane ku kebet wewangulira emmotoka yes buli mwezi kebet egabayo emmotoka siba mane ku kebet wewangulire pikipiki anti ku kebet buli wiiki ofunayo pikipiki Kbet and Vroom! Gwe wiina! Kagwirewo na Telecom y'ewunga ya kibi nga ku mulundi guno ogenda kufuna omukisa oguwangula emmotoka, pikipiki, miliyoni bbiri buli wiiki n'ebirala bingi. Genda ku website yaffe ku kbet.ug. Ha! Ku mulundi guno nawe wakapesa ku kantu kwoli. Aliko Airtel nyiga star emu munana tano star tano star satu star bbiri hash. Ate gwe aliko MTN nyiga star emu mukaga tano star nya star mukaga star nya hash. Betting is for persons 25 years and above. Betting is addictive and can be psychologically harmful. Mukyara, tompa otwizi ku naaruha nkashomaho? Otwizi tuuha? Mbaire nakugambiire muhame mwami. Muhame. Bashaija mwe. Eh, muhame. Bishi muhame no. Naaza kunywa otwizi oti muhame. Naaza kutema ekitookye oti muhame. Muhame no. Muhame Financial Services Cooperative Limited nibo bonka baine ansa y'ebizibu byawe byona. Tunga obuheereza bwabo Kagohe Main Branch, Kaberebere Branch, Rubindi Branch, Rwebikoona Branch omuri Mbarara, Ngarama Branch, Butare, Mbale Branch, Mugarusya Branch, Ibanda Branch, Nsiika Branch, Kakindo Branch. Nihagira abashuubuzi, nihagira abariisa, nihagira abahingi, waaba nooyenda kudaabiriza enju. Abaana baaza kugaruka aha ishomero. Waaba nookimanya ngu ente eziine amagara marungi nizituheereza amate maingi, kandi eitungo eriine amagara marungi naryo nirituheereza amagoba maingi. Mbwenu heereza eitungo ryawe ekiriisa ekirikwetengwa nka Primelic High Phosphorus okuruga omu ba Eagle Vet Uganda Limited. Omuri Primelic High Phosphorus harimu ekiriisa nka calcium, magnesium, zinc, sodium n'ebindi biriisa by'emigasho mingi munonga. Waaheereza ente yaawe Primelic High Phosphorus, Nikituma yaagira amate maingi, kituma yaagira amaani g'okwenda enimi juba, kihwera ente yaakingirwa obutarwara ndwara, kituma n'ente etaabura ebiriisa omu magara gaayo. Reebeka ngu waajwanzya Primulic omu by'okurya by'ente zaawe nka cacu, ebinyaatsi ebi orikuheereza ente ezirikukamwa, ezikurize hamwe n'enyina buri izooba. Primulic egi epakingirwe kurungi omu kiroguraamu zitarikwingana nka kiroguraamu emwe, kiroguraamu ibiri, kiroguraamu itaano. Noobaasa kugitunga eryo izooba okuruga omu Eagle Vet Uganda Limited omuri Mukono. Mbarara, Mbale n'ahandi hoona. Prime Lick High Phosphorus, Healthy Cows, More Milk, Better Profits. Nooronda omwanya ogu waakubaasa kwihamu ebintu by'emizaano omuri Mbarara? Eky'okugarukamu kyawe ni Mbaine J Sports Centre. Ahari Mbaine J Sports Centre twiniire buri kimwe eki orikwetenga omu by'emizaano. Twiniire enkaito z'omupiira, emipiira, emijoozi, ebyoma bya jiimu, ebikopo, N'ebindi bintu ebirikukozesibwa omu mizaano endiijo byona tubyine otaireho na za pool tables. Nituhandiika n'aha mijoozi. Oine eishomero, ekitongore nainga kampuni naiwe nitukuheereza. Nooyenda kupangisa nainga kugura, obuheereza bwona tubwine. Ebeeyi neebaasikira buri omwe. Tushangye ahari BNK Shopping Mall haihi na Centenary Bank omuri Mbarara. Nainga tuteerere ahari nooti 772 64 86 12 nainga nooti 7 nooti 4 91 59 12. Mbaine Gye Sports Centre, omuzaano gwawe nigutandikira aha. Nakigigwa! Eyo ye Lili Paso Festival! Abanyabuzaale n'abanyabukako mukowama wuuno aguse n'omwana w'omuka Natinamu! Kimanja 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 ekitalya mmere kibeera kimanja. Mu University in Mbarara nga 5 September 2026 okuyingira okugenda okuba mutwalo vip emitwalo ebiri gold emitwalo ataano ate platinum yakakane eminyeto gy'abanyankole gyona gyona abayimbi b'omuka ayibambe ayibambe mujaba w'ekitiribita lilipaza lundabe okuba w'eshongororo kati ngambe tedikulanga kulala University in Mbarara nga 5 September 2026 ye Lilipazo Festival. And that's it for today. Till the next episode. Bulodinga like a daily bando, like a daily bando, like a daily bando. Omuliro nguwulira muli mu mutima gukankana like drums. Kalakata, kalakata, eno endongo yakusabula. Mikono juu, free your fire, free your fire, free your fire. Ekikopo kiri omu ngaro zaabwe.